Tuvğan tilim, güzel tilim, kene yaşa! Böyle serleva ile tünevin Qırımtatar muzıkalı teatrinde tantanalı şiiriyet aqşamı olıp keçti. Qardaşlıq cemaat teşkilâtı ve teatrımıznıñ aktörları tarafından azırlanğan tedbir aqiqiy bayramğa çevirildi. Tafsilâtlıca mühbirimiz Sevil Kence ikâye ete. Dülber oyunlar, sanalaştırmalar, tuvğan ana tilnen bağlı dülber şiirlerimiz salonda hoşnutlıq ve eyi duyğularnı yarattılar. Cemile adlı balalar ansambli tarafından taqdim etilgen Ağırava ve qaytarma bu tedbirni açtı. Ana sütünen kirmegen, tana sütünen de kirmez, deyler. Til, balalıqtan ayneniler ile insannıñ añına, yüregine siñdirile. Qardaşlıqnıñ kiçik dostları öz çıqışlarında aynenilerini icra eterek, diñleyicilerniñ diqqatını bu meselege celp ettiler. Bu ayatnıñ birinci basamağıdır. Ekinci basamaq, gençlik. Gençler ise ana tiline bağışlanğan şiirlerni öyle tesirli oqudılar ki, şiirniñ er bir sözü, muzıka kibi yañğırap, kelgen musafirlerniñ göñüllerinde eyecan doğurdı. Rejissör vazifesini becergen Milliy teatrımıznıñ aktörı Rifat Seytablayev vatandaşlarımıznıñ diqqatını eñ esas maqsatlarğa celp etmek istedi. Esas maqsat, bu tedbirniñ esas maqsadı, endi er bir gazetlerde, televideniye, radio tilniñ nasıl alda olğanını daima aytıp turalar. Biz de bu problemge işte bunı daa açıqlamaq içün sanadan bu ana tilge bağışlanğan tedbirni işte kösterdik, bu problemni açıqladıq. Sağ olsun cemaatımız, bek çoq seyirciler keldi, yahşı qabul ettiler, men şuña çoq memnünim. Tedbir eki parallel qısımdan ibaret edi. Birinci sanalaştırma eski zamanlarnı, İsmail bey Gasprinskiy yaşağan devirni aydınlatıp, ta o vaqıtta da tilimiz ğayıp olmaq meselesi keskin turğanını kösterdi. Bundan da ğayrı, ayatımızda ve cemiyetimizde yüz bergen bir taraftan külünçli, diger taraftan ise kederge daldıracaq allarnı numayış ettiler. Toy olacaq demek. Maşalla, maşalla, Alla hayırlı etsin. E, aha. Toqta, toqta, ya, ya olacaq kelin kim? Nerden? Aha, aha. Toqta, ya adı, adı nasıl? Agrippina? Şaşılacaq şey. Milliy teatrımıznıñ aktörlarınıñ ve Maarifçi birleşmesiniñ destegi ile keçirilgen mezkür tedbir vatandaşlarımızğa ve hususan yaş nesilimizge eñ müim meseleni, tilimizniñ ağır vaziyetini deñiştirip eyileştirmek kerekligini kösterdiler. Teatrnıñ aktörları qırımtatarlarnıñ kelecegini aydın ve parlaq olacağını numayış ettiler, bunıñ kerçeklenmesi ise tek bizim qolumızdadır. Sevil Kence, Dilever Qurtpulatov, Zaman.